إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, шолгӀа сурат, 255-гӀа аят. Вай хӀинца Аятул Курси тӀехь ду, дӀадуьйладелла, шолгӀа дакъа ду иза. الله لا إله إلا هو الحي القيوم тӀехь дара вай. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله لا إله. ХӀара шадолу аят Дала Шех лаьцна дуьйцуш ду. Кхин цхьа а хӀуманах лаьцна а дуьйцуш дац. Ша Шех лаьцна. Ша мила ву, Ша муха ву, Шен хӀун ду. Оцу кепара Дала Шегара пурба доцуш цхьа а хӀума лелаш ца хилар, массо а хӀуманна Да Ша хилар а дуьйцуш. И вай дийцира لا إله إلا الله. Цуьнан бехкамаш бийцира вай. И لا إله إلا الله, иза мел чӀогӀа деза ду хьуна аьлча, цуьнца бен цхьа а хӀума хьан дӀадоьдуш дац, цуьнца бен хьан цхьа а хӀума къобал хуьлуш дац, цуьнца бен хьо декъал хуьлуш воцуш хӀума ду иза. И لا إله إلا الله аьлла волу стаг, цуьнан мел дукха кхин къинош хилча а, амма цуьнгахь ширкий, керстаналлий, мунапикъаллий дацахь, и стаг декъал хир волуш ву эхартан дийнахь. Деана хьадис ду, цу хьадисехь боху, стаг валор ву эхартан дийнахь, даккхий, инзаре дукха шорта къинош долуш. Ахь хӀара дирий? Дира ша. Важа дирий? Дира ша, бохуш, и стаг къера хир ву шен балхана. ХӀинца-м ша хӀаллакьхила вели аьлла, цунна хетачу хенахь, Дала эр ду, хьан кхин цхьа хӀума а ду аьлла. ХӀун хир ду те шен и кхин цхьа хӀума? ХӀинца хӀара къинош шен эшор долуш хӀун хир ду те шен аьлла, кхин башха дегайовхо хир яц цуьнан, ша кӀелхьарволуш ву аьлла. Амма и хӀума цхьа кехат хьадохьур ду, цу тӀехь яздина и لا إله إلا الله хир ду. Иза шолгӀа кедан тӀедиллича, и дукха деза хиларна, важа шадолу къинош цуьнан охьаэгар ду, цхьа а къа а ца дуьсуш. И لا إله إلا الله бахьана долуш и стаг декъал хир ву Дала гечдина. Цундела и لا إله إلا الله мел деза ду хьуна аьлча, хьо декъал хила, хьо дакъаза ца вала, хьо ялсамане а ваха, хьо жоьжахатех кӀелхьарвалал. Оццул деза ду иза. Вай لا إله إلا الله-н бехкамаш бийцира, царах ворхӀалгӀа бехкам иза бу, المحبة, АллахӀ везаш хилар. АллахӀ хьуна веза веза, массо а хӀуманел а, массарел а дукха. Нагахь санна Дала цхьа хӀума де бахахь, ахь иза, хьуна и дан ца лаахь, амма Дела везарна ахь и хӀума до. Я кхечара, хьуна мел чӀогӀа дукха безаш болчу наха, цхьа хӀума де боху я ма де боху, амма иза Дала бохучунна дуьхьал ду. Хьо Дала бохучунна муьтӀахь хуьлу, хьайга Дала кхоьллина болчу наха я Дала кхоьллина долуш долу хӀуманаш де бохург ахь ца до, ма де бохург ахь ца до, доцца аьлча, Дала бохург лардо ахьа, Дала кхоьллина йолу хӀуманаш юй, я Дала кхоьллина болу нах, царна муьтӀахь ца хуьлу хьо, Далла муьтӀахь хуьлу хьо. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان». Кхо хӀума шегахь дерг, цунна карор ду ийманан безам. Цунна карор бу ийманан безам. Ийманан чам кхетар бу цунна. Ийман хӀун ду хуур ду цунна. Кхо хӀума шегахь дерг, цунна ийманан чам кхетар бу, ийман хӀун ду хуур ду. «من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Дуьххьарлерниг цунна веза веза АллахӀ а, юха цуьнан пайхамар а, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шолгӀа тӀегӀан тӀехь ву везарехь. И шиъ веза веза цунна массо а хӀуманел дукха. Шелла а, шен гергара мел волчулла а, дуьненах а, дуьнен чохь мел долу хӀуманалла а, массо а хӀуманелла дукха веза веза цунна АллахӀ, юха шолгӀа дукха веза веза цунна элча, صلى الله عليه وسلم. ШолгӀаниг: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Шена цхьаъ веза а ца веза цунна, я шена цхьа хӀума деза а ца деза цунна, АллахӀан дуьхьа бен. Аьлча муьлхха цо хӀума деш делахь, иза Делан дуьхьа хила деза. Нагахь санна стаго цхьа хӀума деш делахь, ша дика ву алийта, комаьрша ву алийта, Делах кхоьруш ву алийта, тӀах аьлла ву алийта, майра ву алийта, иштта кхидӀа, Доцца аьлча, дуьненан хӀуманна Делан дуьхьа доцуш, ша цхьа хӀума деш валахьа, цо веш верг Делаца накъост хуьлу. Цо веш верг Делаца накъост хуьлу. Нагахь санна Делан дуьхьа доцуш цо цхьа хӀума дахь, цо веш верг Делаца накъост хуьлу. Ткъа Дала шеца накъост вара гечдеш дац. ХӀунда аьлча цунна Делаций кхин цхьаъ везавелла цунна. Аьлча Делаций дуьнен чохь ша хьаставар дезаделла цунна. И тайпа хӀума Дала къобалдеш дац. وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه، كما يكره أن ينقذ في النار. Иштта деза деза цунна кхолониг. Аьлча ца деза деза цунна кхолониг, ша араваьлла долу керстаналле юханехьа чу ваха, ийман чуьра ара ца вала, шена цӀерга ваха ца лаарх терра. Масала, таханлерчу дийнахь мила ву ша цӀергахь вага лууш? Хьанна лаьа ша Ӏовжо? Цхьа а ма вац-кх. Цхьанне а ца лаьа ша цӀергахь ваго, цунах са детта, хӀунда аьлча иза лазош хала хӀума ду. ХӀета ша цӀерга кхосса, цӀергахь ша вага ца лаарал а кхин чӀогӀа ца лууш хила веза стаг керстаналле чу ваха, аьлча шен ийман чохь суьрташ хила веза иза. Хьалха дӀабахана болу нах а, уьш Дала дуккха а зийна Къуръан чохь, цара ийман диллинчул тӀаьхьа, аьлча цара ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа, Дала уьш зийна, церан и баккъалла дуй хьожуш. Масала, дуьне хоржу цара, юханехьа ша хоржу цара. Царна дуьхьал дуьне Ӏуьтталуьйтуш. Шайн дахар хьалха доккху цара, я Дела цхьаъ вар хьалха доккху цара. Масала, масаллехь цхьа масал ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцина цхьа ши стаг. И шиъ хьавогӀуш хилла некъа бахаллехь. Иза некъахьа лаьтташ Делаца накъост веш болу нах хилла, шайн цхьа цӀу дахоттийна. Дехьа-сехьа мел волуш волчуьнга цара хӀуъ йойтий цхьа хӀума йойтуш хилла цуьнан цӀарах. Ца йийнарг цара вуьйш хилла. ХӀара шиъ цара хьалаьцна, цара иштта цаьршинга аьлла, хӀуъ яй хӀокху цӀуйна цхьаъ е аьлла. Амма АллахӀ цӀарца доцуш кхечуьнан цӀарца, я АллахӀ дуьхьа доцуш кхечуьнан дуьхьа хӀума ера, урс хьакхар, бежан котам хуьлийла иза, иза Делаца накъост вар ду. Дала цкъа а гечдеш дац иза. Цундела цаьршимма шайгахь хӀумма яц аьлла кӀелхьарвала гӀоьртина и шиъ. Амма вукхара и шиъ кӀелхьара ца валийтина, цара цхьацца моза белла. ХӀара цхьацца моза бийча мегар ду хьуна, хӀара шиммо цхьацца моза бе, дӀавохуьйтуш и шиъ аьлла. Цхьамма ша буьй, дика ду хӀета аьлла, и бийна, жима хӀума хетта. Вукхо ша ца буьй аьлла. ХӀунда аьлча башхо яц цигахь, ахь буьйш берг моза балахь я эмкал ялахь, ахь и Делан дуьхьа доцуш кхечун дуьхьа юьйш ялахь, я Делан цӀарца доцуш кхечун цӀарца ахь юьйш ялахь, урс хьокхучу хенахь. Ахь веш верг Делаца накъост ву, иза Дала цкъа а гечдеш дац. Амма урс ца хьаькхнарг, цундела цхьамма моза и ца бийна, иза цара вийна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и моза бийнарг жоьжахате вахара, и ца бийнарг ялсамане вахара. ХӀунда аьлча хӀокхо динарг ширк дара, вукхо динарг ширк дацара. Аьлча вукхо шен дахар ца хаьржина, цхьамма шен дахар ца хаьржина, Дела везар хаьржина. Ткъа вукхо Дела везар ца хаьржина, дахар хаьржина, шаьшшинна хӀума тӀеӀоттаелча. Цу кепара Дала зоь стаг. Дала зоь стаг шен ийманца. Цундела Дала боху: «Аллаху ла илаха». АллахӀ ву иза, ла илаха, ша воцург кхин цхьа а Дела воцуш. Цигахьа дуьххьара чубогӀуш берг безам бу. И ла илаха, цига чубогӀуш берг безам бу. Ӏарбийн маттахь ша безам, иза уггар лахара дейтта маьӀнехь бекъалуш бу. Дейтта даржехь бекъалуш бу Ӏарбийн маттахь безам. Царах цхьаъ, масала, ал-хӀава бу, ал-махьабба бу, сабаба бу, гӀарам бу, иштта кхидӀа. Ша берриге безам бу, амма хӀоранна шен-шен тӀегӀа ю. Амма АллахӀ везар, иза уггар лакхара хила дезаш ду. Масала, цхьа верг хуьлу, хьо везаш волуш, амма хьуна ца везаш. Я кхиниг хуьлу, хьуна ца везаш волуш, хьо везаш хуьлу. Иза баккъал безам бац. Цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш, АллахӀан халкъ ду, АллахӀ везаш волуш, АллахӀан дезаш долуш. Масала, маликаш. АллахӀан деза уьш, АллахӀ веза царна. Цхьаьллиг цкъа Ӏеса дац уьш царна. Цундела иза буьззина безам бу. И ла илаха иллаллахӀ чу догӀуш ду, цхьа а шеко йоцуш, ал-валау вал-барау. Ийман диллинарш беза а безаш, цаьрца гергарло тасо. Ийман диллина ца боцурш, уьш беза а ца безаш уьш цунна, цаьрца мостагӀалла а ду цуьнан. Ла илаха иллаллахӀ и чудогӀуш ду, вай ма-аллара, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, ал-валаъу вал-бараъу. Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа ца везар. Бусалба волчунна тӀевахар, керстаг волчуьнца дӀакъастар. Цу хӀуманна дуккха баххаш, дуккха аяташ ду Къуръан чохь даьхкина. Масала, Дала боху, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Ийман диллина болчу наха ма лоьцийла гергар я гергарло ма леладойла керста нахаца ийман диллина болчу нахана дуьхьал. Мегар ду, вай хьалха ма-аллара, керстагица шен дуьненан хӀума леладан, йохкар, эцар, иштта кхидӀа берташ, амма бусалба стаганна дуьхьал доцуш, цунна зене доцуш. Муьлхха бусалба стаго бина болу барт кхечу бусалба стагана зене болуша, и бух, и барт а бусалба динехь нийса бац, цо дина долу зене, цо бина болу барте хьаьжжина и дин чуьра араволуш хир ду иза. Мегар долуш дац. Масала, гуттаренна а мегаш дац керста нахана церан эскар юкъахь хила. Иза керстаналла ду. Иза кепара мегаш дац керста нахана церан гӀуллакхаш леладан. Къаьсттина иза нагахь санна валахьа бусалбачу нахана дуьхьал. Иза кепара керста нахана мегар дац герз дохка. Цхьаллиг цхьана хьолехь а мегаш дац керста нахана, масала, герз дохка. Иза дин чуьра араволуш хир ду. Иза кепара керста нахана юург, тӀеюхург йохка мегар долуш дац, я царна тега, я гӀо дан, я уьш хьеха, я царна и хӀума дан хьеха мегар долуш дац, нагахь санна уьш бусалба нахаца тӀом беш балахь. Иштта и валахьа иза хӀокху аятан чу вогӀу аьлча, иза дин чуьра араволу. Нагахь санна муьлхха бусалба стаг керста нахана дуьхьал, бусалба нахана дуьхьал тӀом беш болчу, царна цо гӀо дахьа, и стаг бусалба дин чуьра араволуш ву. Муьлхха бусалба стаг керста стагана цо гӀо динехьа, бусалба стагана дуьхьал, я бусалба стаг вуьйш волу керста стагана цо гӀо динехь, и гӀо дина волу бусалба стаг дин чуьра араволуш ву. КхидӀа долу муьлхха Ӏибадаташ цо леладеш хиларх а. Нагахь санна, хӀунда аьлча Дала кхидӀа боху: «ومن يفعل ذلك», ткъа милла валахь, бусалба стаг милла валахьа, керста нахана гӀо деш волу, цу ийман диллина болчу нахана дуьхьал, «فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة». Шегара цунна цхьаллиг цхьа хӀума ма хир ма дац, шена гергахьа иза цхьа а ма вац боху Дала. Аьлча ийман диллина вац, ийман динчул дӀаволуш ву иза. «إلا أن تتقوا منهم تقاة». Нагахь санна хьо ца ваьлча ден бен вацахь. И муха хир ду? Хьо керста нахана юкъахь ву, тукъа и хӀун ю? Нагахь санна хьо ца велавелча, ца волуш валахь, велалур ву хьо. Мара ца кхетча, ца волуш валахь, хьо цигахь мара кхетар ву хьо цунна. Амма хьайн даг чохь и ца везаш волуш, эцу кепара дӀаваха йиш елахьа, дӀа а ваха, дӀа а гӀур ву хьо. Хьо мара ца кхетча, ца волуш валахь, мара а кхетар ву хьо. Вела ца велча, ца волуш валахь, вела а лур ву хьо. Кхин гена а ца волуш. Аьлчи, хьайна дуьненан зе ца хилийта, цунна вела къажа мегар ду хьан. Амма хьуна ца велавелчи мегаш далахь, тӀаккха мегар дац хьуна. Амма вуьшта, масала, ахь и бусалба стаг ца вехь, хьо вуьйш ву бахахь, тӀаккха и мегар долуш дац. Кхиниг вуьйш хьо кӀелхьарвала мегар долуш дац. Хьо вейтина, бусалба стаг муха кӀелхьарваккха веш ву. Ахь нагахь санна бусалба стагана зе ца дахь, ас хьуна зе до аьлча, иза мегар долуш дац. Иза а керстаналла хир ду. ХӀунда аьлча хьо кӀелхьарвоккхуша, кхиниг ве мегар долуш дац. Иза бусалба динехь дац. Дала кхечанхьа боху: «يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض». ХӀай ийман диллина нах, аша ма лецийла гергарло, я жуьгташца а, я жаӀарийн динехь болчаьрца а гергарло аша ма лецийла, боху Дала. Уьш ша вовшийн бу шуна гергара. Вовшийн уьш, шаьш уьш вовшийн гергара бац, жуьгтий а, жаӀарийн динехь берш а, уьш ша вовшашкахь шайн мостагӀалла долуш бу. Царна вовшийн беза а ца беза, вовшийн хӀуманаш а дуьйцу цара, Ӏиттарш а йо цара, вовшашна юкъахь тӀом а бо цара, вовшийн байа а бойу цара. Иштта кхечу динехь берш а. Амма бусалба стаганна дуьхьал барт хуьлу церан. И ду и цуьнан маьӀна. Бусалба стагана дуьхьал цаьршинна барт хуьлу. Я жуьгти, жаӀарийн динехь верг, Уьш вовшийн мостагӀий бу, амма догӀу бусалба стаг вуй, цунна дуьхьал барт хур цаьршинна. Шаьшшинна дов цаьршимма цхьана ханна дӀадуьллу. Юха лелор ду вайшимма ваьшшинна дов, ткъа догахь вайшинна мостагӀа ву олий. Иштта бусалба стагана дуьхьал волуш. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, ша волу керста стаг мостагӀа хилар бусалба стеган, ша волу керста стеган барт хуьлуш хилар бусалба стагана дуьхьал. Вуьш шайна юкъахь церан мостагӀалла далахь а. ТӀаккха цо хӀун гойту? Бусалба стаг йиш йолуш вац бусалба стагана дуьхьал къахьоьгуш волу, тӀом беш волу, и вуьш волу керста стаганна, цуьнца цхьаллиг цхьа гергарло леладан я цунна гӀо дан. И нагахь санна иштта валахь, иза царах цхьаъ ву, цо кхидӀа мел чӀогӀа Ӏибадаташ дахь а. ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, вайн дуккха а масал гайтина, цо гайтина долу масал Дала Къуръан чу хьадуьйцуш ду. «واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا». Хьахаве ахь царна, вийца ахь царна ИбрахӀим, боху Дала. Хьайн жайни чохь, Къуръан чохь. Иза баккъалла вара хьуна бакъ луьйш а пайхамар а. ТӀаккха кхидӀа муха ду, цо хӀун аьлла? «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي». Со дӀакъаьста шух а, «وما تدعون من دون الله», шу цӀуйх а, аша шайна Ӏибадат деш болу, аша доьхуш болу, царах а дӀакъаьста со. «وأدعو ربي», ас сайн Деле кхойкху, со сайн Дела волчу дӀавоьду. «إني مهاجر إلى ربي سيهدين», боху цо кхечанна. Со сайн Дела волчу хӀижрат дан дӀавоьду. Со мухӀажир ву сайн Дела волчу. Со дӀавоьду аьлчи, со сайн Дална дан ма-деззара Ӏибадат деш йолу метте дӀавоьду, шу Делаца накъост веш болу шу керста нахана юккъахь со ца Ӏа аьлла, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен къомах дӀавоьду. Шен дех дӀахеда иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, аль-валаъу хила дезаш хилар, аль-бараъу хила дезаш хилар. Ийман диллина болчу нахаца гергарло хила деза церан. Керста нахаца мостагӀалла хила деза церан. Нагахь санна и ши хӀума церан далахь, Аятал-Курси чохь дуьйцуш долу ла илаха иллаллахӀ цуьнан кхочушхуьлу. Нагахь санна и дацахь, цуьнан иза духушхуьлу. Дала Аятал-Курсил чохь ша вуьйцу. И Аятал-Курси чохь мел долу хӀума, вай хьалха ма-аллара, АллахӀа шех лаьцна ду. КхидӀа боху Дала, Аль-Хьайю ву ша, дийна ву ша боху. Дийна, масала, вай ду дийна. Амма Далний, Дална юкъахь кхоьллина йолу хӀуманашна юкъахь кхоъ къастам бу. Дуьххьарлерниг, Делан сифаташ а, Дала кхоьллина йолу хӀуманна юкъахь, цаьргахь долу сифаташ а кхо башхо ю. Дуьххьарлерниг, масала, Дела дийна хилар иза даиман ду. Аьлчи, АллахӀ даиман дийна хилла, дийна ван а ву, дийна хир ву. Ткъа хьо даиман дийна а ца хилла, я даим дийна хир вац. Ши эшам хилли хьан, масала. Амма дийна ву боху, и кхин хӀун маьӀна ду? Ша дахар лало цо, шен луучуьнгара хьа а оьцу цо дахар. Ша дахар лало цо, шен луучуьнгара юханехь дахар хьа а оьцу цо. Амма АллахӀан дахар цхьаммо делла а дац, я цхьаммо цуьнгара и схьа а доккхур дац. АллахӀехь даиман шен дахар хилла ду, цӀаьллиг цӀа оьшуш хилла а доцуш, дуьззина хила ма-деззара. Ткъа вай дахар даиман эшамехь ду. Масала, хьо дуьххьара хьайн ненан кийрахь ву, вехаш ву хьо, гуш цхьа хӀума а дац, хьо боданехь ву. Юханехь дуьнен чу волу, юха хьан дахар заьӀапе ду. Хабар дийца хьуна ца хаьа, хьайн незаг хьаеха хьуна ца хаьа, волавала хьуна ца хаьа. Муьлххачу тӀегӀан тӀе хьо ваьлча а, я воккха хилча а, кога вахча а, даиман цхьа хӀума оьшуш ву хьо. Я цхьа хӀума лозуш ву хьо, я даиман цхьа хӀума лаха езаш ву хьо. Кхин хӀумма а ца хилча а, даим цхьа хӀума яа езаш ву хьо, мала езаш ву хьо. СадаӀа деза ахь. КӀадло хьо, аьлча хьан массо а хӀума даим цхьа хӀума оьшуш ву хьо, даиманна цхьа хӀума дан дезаш ву хьо. Даиман цхьана хӀуманна ойла езаш ву хьо, хьайн дегӀ леладан, хьайн дахар дала ца дале. Масала, яам ца йиъча хьо лийр ву, хьан дахар дӀахедар ду. Шелвелча хьо лийр ву, хьан дахар дӀахедар ду. Я тӀех вахвелча хьо лийр ву, хьан дахар дӀахедар ду. Аьлча хьуна йовхо еза хьуна, шело еза хьуна, амма цуьнан а шен барам бу. ТӀех яа хьуна ца мега, ца юуш Ӏа хьуна ца мега. Амма АллахӀегахь и цхьаллиг цхьа хӀума ша дац. АллахӀан дахар дуьзна ду, Шена шен дахарехь цхьаллиг цхьа хӀума оьшуш доцу. Ал-Къайюм ву боху Дала ша кхидӀа. Къайюм, иза мила ву аьлча, даиманна шен Ӏаламийн хьашт кхочушдеш. «كل يوم هو في شأن», боху Дала Ар-Рахьман сурат чохь. ХӀора дийнахь ша шен Ӏаламийн хьашт кхочушдеш ву боху Дала. Масала, Къайюм боху кхин хӀун ду? Шена деза а дезаш Ӏалам. ЦӀа далахь, ша кхоьллина долу шен Ӏалам деза а дезаш, цуьнан дола до ша? ШозлагӀа далахь, дан ма-дезара дола до ша цуьнан. Масала, паччахь хуьлу. Хийла паччахьанний хьал хир ду, шен пачхьалкхехь ду дац а ца хууш. Масала, догахь нисдан дезаш цхьа хӀума хир ду, яьлла цӀе хир ю, нисбан безаш неӀ хир бу, дотта дезаш цӀа хир ду. Хийла, амма цунна хаа а ца хууш мел дукха ша шерашкахь паччахь хиларх дӀаваха там буй шен паччахьаллера. И хӀума кхин нис ца деш. Эцу кепара хийла цуьнан пачхьалкхехь стаг хир ву, цунна ву вац а ца хууш. Дуьнен чу ваьлла а юха кхиъна а хир ву, и юха дуьнен чуьра дӀаваьлла а хир ву, цунна хилла ца хилла а ца хууш. Амма и паччахь а ву цу пачхьалкхе. Аьлча цо хӀун гойту хьуна аьлча, дуьззина дола деш дац цо шен пачхьалкхе. Эцу кепара хила там бу паччахь. Амма цунна цигахь безаш хир бу, ца безаш хир бу. Амма Делан хьал иштта дац. Делан хьал муха ду? Дала муха боху: «Ал-Къайюм», аьлчи, ша шен Ӏаламан хьал, и Ӏалам деза а дезаш, ша везачунна а, ца везачунна а ло ша боху эцу кепара Дала. Масала, керстанна а, бусалбанна а цхьатерра ло цо. Керстанна а, бусалбанна а цхьатерра дола до цо. Масала, керстанна АллахӀ ца веза, я цо къобал ца во иза, цуьнца мостагӀалла до. Амма хӀетте а Дала: «А, хьуна со ца веза, ахь со цхьаъ ца во, ас хьуна хӀумма а ца ло», ца олу цуьнга. Дала цуьнан хьашт кхочушдо, цуьнан дола до. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала шен Ӏаламан дола массеран цхьатерра до. Цхьаллиг цхьаъ къеста а ца веш. Къеста уьш эхарт дийнахь бийр болуш бу, хьо муьтӀахь хилла ялсамани, хьо Ӏеса хилла жоьжахати аьлла. Цундела Ал-Къайюм, Дала шен Ӏалам деза а дезаш дола до. Ша везарг, ца везарг, ша цхьаъ веш верг, цхьаъ ца веш верг, массеран цхьатерра дола до цо. Вай ма-аллара, масала, керстаниг, хьуна ас хӀумма а ца ло, я бусалбачунна алсам лур ду, цо со цхьаъ во дела, хьуна лур дац ца олу Дала. Дала Ӏалам шен массарна цхьатерра луш дола до. Эцу кепара, масала, хьан долахь хӀума хир ю, хьуна иза юхуш ю яц а ца хууш, я яхкалуш ю яц а ца хууш. Хьуна йицъелла хила а там бу иза. ХӀан, хӀара ма яра сан аьлла. Амма Далла цхьаллиг цхьа хӀума дицлуш дац. АллахӀа шен Ӏалам, и буьртиг бен дацахь, и буьртиган чохь долу хьал хаьа цунна, АллахӀан га ца гуш, хаа ца хууш, цхьаллиг цхьа хӀума дац. Цундела АллахӀа шен Ӏаламан дола до бохург, дан ма-дезара дола до, цхьаллиг цхьа хӀума дицлуш доцуш. ХӀора дийнахь, хӀора буса, массо а чу хенахь АллахӀа шен Ӏаламан дола ду деш, дан ма-дезара и деза а дезаш. Ша цхьаъ вечунна, цхьаъ ца вечунна цхьатерра царна Ӏалашам беш. لا تأخذه سنة ولا نوم. Иза шина декъе и шиъ дӀасакъастийна Дала. Дала боху, я шена набар сув ца кхета, я наб ца кхета шена. ЦӀа-цӀа, хӀунда аьлча, и шиъ а хӀума кхачам бацар ду ша. Нагахь санна хьуна набар сув бохуш балахь, иза хьан кхачам бацар ду, хьо гӀийла хилар ду. ХӀунда аьлча хьо кӀадвелла, хьуна са даӀа лаьа. ЦӀа-цӀа наб оьхуш хуьлу, наб кхета а ца кхеташ. ЦӀа-цӀа наб ца кхеташ, наб ца оьхуш, сиха наб кхеташ хуьлу, нах бес-бесара хуьлу. Я наб оьхуш, наб ца кхеташ хуьлу. Юха наб эха а оьхий, наб кхеташ хуьлу. Дала боху, я шена цӀаьллиг цӀа, я наб ца оьху, шуна оьхуш йолу. Я наб ца кхета шена, шуна кхеташ йолу. Шена даиман гуш, хезаш, хууш ду шу хьал. Нагахь санна ша шу санна валахьара, шен Ӏалам а доьхна хир дара, хӀаллакьхилла дӀадаьлла хир дара. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏалам лелош ду, де а, буьйса а шен хен доуьйту, дуьне хьийзаш ду. Ӏа, бӀаьсте, гуьйре, аьхке йо. Цхьаволчо, масала, наб дукха йо, вукхо наб кӀезиг йо. Наб кхетта волу стаг, цуьнан маьӀна хӀун ду? Наб кхетта волу стага шен дегӀан дола деш дац цо, шен карахь долу хӀуманан дола деш дац цо, шен чохь цӀе яьлча а хуур дац цунна, шен хӀума лачкъийча а хуур дац цунна, я ша цхьамма дӀаваьхьча а хуур дац цунна, ша самаваллалц. Шен цхьаллиг цхьана хӀуманан дола деш вац наб кхеттарг. Цундела Дала боху, иза чӀогӀа доккха сакхт ду. Цундела Дала и къастош ду. «لا تأخذه سنة». Я наб а ца озайо шена, «ولا نوم», я наб ца кхета шена. И шиъ цхьаьний ца догӀу шена, я ша-ша ца догӀу шена, боху Дала. Шен дац и хӀума. Иза Дала муха маьӀнехь боху хьуна аьлча кхин, шу гӀийла ду, шун наб озайо, шун наб кхета, шу и ца йича мага а ца мега. Масала, хьо хьайна цхьа дукха везаш волу, инзаре чӀогӀа цхьаъ ву хьуна дукха везаш. Иза хьан хьашт оьшуш ву, масала, цомгуш ву иза. Хьо тӀехӀоьттина цуьнга хьажа везаш ву хьо. Масала, хьоьга охьахаа бахь, хӀан, со тӀехӀоьттина хьожур ву цунна. Хьуна мел чӀогӀа лиъча а ца лиъча а, хан тӀекхочур ю хьуна хьо охьахаа везаш. ХӀунда аьлча хьо кӀадло. Юха хьуна лаахь ца лаахь, хьо дӀахьезар ву, ца хьезар ву, хӀара мер ю ахь, важа мер ю ахь, наб ца кхетийта. Амма тӀаьхьара хьуна наб кхетар ю. ХӀунда аьлча хьан кхачам бацар ду и, хьан чохь ду и хьуна. Хьо наб ца йича мегар волуш вац. Цундела Дала и кхечу кепара боху иза. Шуна наб ца йича ца мегаш ду шу. Аша наб ечу хенахь шайн дегӀан дола деш дац шу. Шайн долахь йолу хӀуманан дола деш дац шу. Хьайн чохь цӀе яьлча а хуур дац хьуна, хьайн хӀума лачкъийча а хуур дац хьуна. Аьлча хьайн долахь долуш долу хӀума я телхачу хенахь хуур дац хьуна, я хьайн долахь долу хӀума кхечо дӀадаьхьча а хуур дац хьуна. И шегахь дац шуна, боху Дала. Цундела шен Ӏалам даиман хила ма-деззара ду. ЦӀаьллиг цкъа шен де тӀаьхьа а ца дуьсу, цӀаьллиг цкъа я буьйса хьалха а ца йолу. Даиман шен-шен хенахь шен де хьа а доху, шен-шен хенахь шен буьйса хьа а йоху. Шен-шен хенахь шен латто рицкъ хьа а ло, шен-шен хенахь догӀу а доху. И массо а хӀума даиман шена гуш, хезаш, хууш ду. Ша шу санна вац шуна, боху Дала. И шу кхачам бацар шегахь дац. Шен наб я озош вац шуна, ша гӀийла хила, хӀунда аьлча шегахь ницкъ бу дозо доцуш. Я наб еш вац шуна ша, шен Ӏаламах долу хӀума шена кхидӀа ца хаьа. АллахӀу кхидӀа ша муха ву, боху Дала: «له ما في السماوات وما في الأرض». Стигалш, латташ шен долахь хила ца Ӏаш, Дала муха боху, царна чохь дерг а шен долахь ду. Цу стигалшна а, цу латташна а, цу ворхӀ стигална а, цу ворхӀ латтанна а чохь дерг, тӀехулахь дерг бу, «وما تحت الثرى», цу латтана бухахь дерг ша долу хӀума хьалха хууш ву ша, ша долу хӀума шен долахь ду. Шу а ду шен долахь. Шу шайн долахь хӀумма а дац. Шу тӀехь Ӏаш долу латта шен ду, боху Дала. Масала, хила йиш йолуш ю, цхьа чоь ю, и чоь хьан йоцуш, амма цу чохь йолу хӀума хьан йолуш. Чоь хьан яц, амма цу чохь йолу хӀума хьан ю. Эцу кепара хила йиш ю, Ӏаксехь, амма Дала цундела муха боху: и стигалш шен ю шуна, и латтанаш шен ду шуна, царна чохь долу массо а хӀума шен ду шуна. Ахь дууш долу бепиг шен ду, ахь молуш долу хи а шен ду, ахь тӀейоьхна йолу хӀума а шен ю, хьо шен ву, боху Дала. Хьан хьайн долахь цхьа хӀума дац хьуна. Хьан хьайн долахь цхьа хӀума дац. И хьуна хаийла, боху Дала. Хьуна и хаийла цкъа а диц ма лойла. Цуьнан Дала шен ницкъ бу хьан гойтуш. Шен долахь долу хӀума хьуна хьан дуьйцуш ду, хьан долахь хӀумма ца хилар дуьйцуш ду. Цкъа хьан гӀийла леций Дала? Дуьххьала Дала муха боху, хьажалла: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم». АллахӀ ву хьуна иза, ша бен кхин Дела воцуш, шена бен Ӏибадат дан хьакъ, шега бен кхайкха, деха, тӀетовжа, шен бен хьукам доцуш волу Дела ву ша, боху тӀаккха. КхидӀа боху Дала: «الحي», дийна ву хьуна ша, цкъа а леш воцуш, даиман шен дахар долуш. Хьо иштта вац хьуна. «القيوم», тӀаккха ша кхоьллина долу Ӏаламийн даим дола деш ву ша. БӀаьрнах гӀар тухур йолу хенна а, мискъал зарратал йолу хенна а и тесна а воцуш. ТӀаккха боху Дала: لا تأخذه, шех хьакъ луш ша схьа оьцуш ву дац хьуна, я набар суъа, я наб кхетар а, тӀаккха боху цо, дӀахаалахь кхиза. Кхин цхьаъ кхечу кепара, الله, и ша ву хьуна. له ما في السماوات وما في الأرض, стигалшкахь мел дерг а, цу латтана тӀехь мел дерг шен долахь долуш верг ву хьуна ша. ХӀара къамел Дала вайга деш ду, ша мила ву, вай муьлш ду хоуьйтуш. Цундела куралла ма елахь, сонталла ма елахь, керстаналла ма делахь, ша ван ма везар цхьаъ велахь, ша мила ву хаалахь, хьо мила ву хаалахь, боху Дала вайга. Ша мила ву хаьа, хьо мила ву хаьа. И цкъа а диц ма де. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Мила ву иза ва? Боху Дала, мила ву иза? Мила хир вара иза? Стенгахь ву иза? ШафаӀат дан шена гергахь шен пурба доцуш. ШафаӀат дан мила ву шен пурба доцуш? Цхьа шеко яц АллахӀ Дала шен къинхетам беш, бахьанаш хӀиттийна, шафаӀаташ хуьлуьйтур долуш. Уггар хьалха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийр долуш ду шафаӀат. Иза вайна хууш ду. Амма и шафаӀат хин болу нах муьлш бу? ШафаӀат цкъа делахь Дала пурба лур ду. Дала пурба даллалц шафаӀат хир долуш дац. Делига Дала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьхур долуш ду шена пурба лахьара шафаӀат дан. ТӀаккха Дала цунна пурба лур ду, اشفع تشفع аьлла. Деха шафаӀат, ша хьоьга шафаӀат дойту. Амма Дала и шафаӀат дан шайна кхача пурба долуш болу нах, церан бехкамаш муьлхаш бу? Дуьххьара АллахӀ реза хила веза, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьенехна шафаӀат дан. ШолгӀаниг а, и ша шена шафаӀат деш верг Делаца накъост вина хила ца веза, ширк дина хила ца веза, керстаналла дина хила ца веза иза. Нагахь санна иза АллахӀ воцчун кхечуьнга кхойкхуш, доьхуш, тӀетовжуш, АллахӀ воцчун кхечун хьукам леладеш, цунна реза волуш валахь, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна шафаӀат кхочур дац. ХӀунда аьлча шафаӀат шайна кхочурна болу нах, уьш ла илахӀа иллаллахӀ аьлларш бу. Дуьххьара дӀадолуш долу сурат муха ду вай? Аьлча аят. الله لا إله إلا هو. И ла илахӀа иллаллахӀ дуй, и шеца долуш хила веза иза, и дохош хӀума доцуш. Вуьш шена шафаӀат оьшуш волуш. Къе ву и, миска ву иза. Къинош ду цуьнан дуккха а. Жоьжахати чу ваха везаш ву и, масала, шен къинош бахьанехь. Амма ла илахӀа иллаллахӀ ду цуьнгахь. Эцунна оьшуш ду и шафаӀат, Дала шена лаахь цунна дойтур ду иза. Амма хьо хьайна ма-тов лела а лелла, аьлча ширкаш деш, керстаналла деш, амма цу юкъа юха ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ бохуш волчунна шафаӀат кхочур дуй аьлча, кхочур дац. ШафаӀат шена хиндерг иза ву, ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ аьлларг, юха а ширк ца деш, доккха керстаналла а ца деш. Цо цхьаьллиг цхьа шеко йоцуша дина хила дезаш ду куфр бит-тӀагӀут, тӀагӀут дӀа а тоттуш. Иза Дала мукъалахь тӀейогӀучу хенахь дуьйцур ду вай. Цундела Дала боху: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Мила ву шафаӀат дийр долуш АллахӀан гергахь цуьнан пурба доцуш? Цхьа а вац. Адаман, Ӏалайхиссалам, вайна ма-хаъара, тӀебогӀур бу, и шайна тӀаьхьа иза, и шафаӀат, и шаьш дуккха а лаьтташ эхарт дийнахь, и хьукам дӀа ца долуш шайна тӀехь, цунна тӀе доьлху вай аьлла, вайна и дийцар хууш ду. Адам, Ӏалайхиссалам, шен дац эр ду, Нухьа, Ӏалайхиссалам, шен дац эр ду, иштта Муса, Ӏалайхиссалам, шен дац эр ду, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, шен дац эр ду, цхьаьллиг цхьаьнга и шафаӀат далур дац аьлча, цхьаммо и тӀе ца лоцу шена. Амма вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шена тӀе лоцу, цо деха а доьху, Дала цунна и лало. Амма юха олу, и шафаӀат шайна луш верг мила ву? Делаца накъост ца винарг. И чӀогӀа коьрта хӀума ду. Ма моттийла цхьаьллиг цхьанна, ша Делаца накъост веш, доккха керстаналла а лелош, доккха мунапикъалла а леладеш волуш волу стаганна шена Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат хир ду, ша мел чӀогӀа салаваташ дахкар. Иза бакъ дац шуна. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Иншааллах, иза кхана дуьйцур ду вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.